dangling from monkey bars pull off their skin and toss their pubic hair in the wind. Still hiding from the bomb, underneath the desk. 돈을 막 버는 비밀은 또 다른 비밀. 사이즈가 다른 머니 스웩 탑 빌링. 잡은 주위 금수저 내 권리 내 귀 속에서 튀어나온 큰 브로콜리. 돈을 막 버는 비밀은 또 다른 비밀. 사이즈가 다른 머니 스웩 탑 빌링. 잡은 주위 금수저 내 권리 내 귀 속에서 튀어나온 큰 브로콜리. 내 영어 영문학 교수님은 카프카. 허공으로 설명했지 죽음과 삶. 자기 아들의 큰 눈동자 그 속에 담은 검은 어둠과 고니의 실체가 같다고 말했지. 난 그 길을 따랐지. 난 우등으로 졸업했고 무슨 말이 들려도 옮기지 않았지. 내 머릿속 브로콜리. 팬츠 안에 못생긴 남자와 예쁜 여자 내 머릿속에 브로콜리. 힘만 빠져 내게 너무 먼 세계. 그런 세계를 합리화하는 비밀의 질서는 내게. 이런 말을 해 아무리 노력해도 죽을 때까지 이 느낌을 다 맺지 못할 거야. 불균형한 경제 이 거지 같은 느낌. 시적 이미지를 위해 언어를 줄에 매탄다. 난 그 줄을 잡고 산다. 돈을 막 버는 비밀은 또 다른 비밀. 사이즈가 다른 머니 스웩 탑 빌링. 잡은 주위 금수저 내 권리 내 귀 속에서 튀어나온 큰 브로콜리. 돈을 막 버는 비밀은 또 다른 비밀. 사이즈가 다른 머니 스웩 탑 빌링. 잡은 주위 금수저 내 권리 내 귀 속에서 튀어나온 큰 브로콜리. 내 말들은 파괴된 여자 얼굴에 마스카라처럼 검은 진흙으로 번진다. 그리고 내 구름 속 강철비도 천천히 녹슬어서 붉은색으로 넓게 번진다. 난 던진다 내 머릿속 브로콜리. 가짜 미소와 인스타에 사진을 찍기 위한 필라테스. 그녀는 보고처럼 미소가 부어오른 표정이지. 나는 궁금해 그녀와 사랑에 빠지려면 얼마나 많은 아름다운 시를 써야 하는지. 나는 궁금해 낭만적인 시나 인간 사랑의 환율은 어떻게 측정하는지. 사실 시를 쓸 필요 없어. 페이스북이나 트위터가 있으니까 타인이 내 외로움을 이해할 리 없어. 나 술집에서 혼자 시를 써. 시인들은 외톨이니까. 요새 머리라는 시인 것 같아. 시인이 돼서 사람과 돈이 미워진 건지 아니면 사람과 돈이 미워서 시인이 된 건지. 돈을 막 버는 비밀은 또 다른 비밀. 사이즈가 다른 머니 스웩 탑 빌링. 잡은 주위 금수저 내 권리 내 귀 속에서 튀어나온 큰 브로콜리. 돈을 막 버는 비밀은 또 다른 비밀. 사이즈가 다른 머니 스웩 탑 빌링. 잡은 주위 금수저 내 권리 내 귀 속에서 튀어나온 큰 브로콜리. 반도체럼 아름다운 여자에게 내 브로콜리 귀를 잘라줄 때 진짜 화폐 대신 내 귀를 받아달라고 말하고 싶어. 하지만 나는 경찰 국가에 살고 있어. 그걸 함부로 생각만 해도 감옥에 들어갈 수도 있는 세상이야. 비밀스러운 바람이 나를 통과하고 있어. 난 영화를 완벽하게 구사하고 있어. 내게는 하얀 피부도 있고 파란 여관도 있어. 아주 오랜 시간 동안 영을 완벽하게 하는 백인들이 파란색 여관을 갖고 있어. 백인들은 이 땅의 역사를 갖고 있어. 폭력의 역사 비밀의 전당. 태어났을 때부터 입안에 금수저가 없다면 다음 세상에도 돈을 벌 수 있는 비밀은 절대 알 수 없어. 돈을 막 버는 비밀은 또 다른 비밀. 사이즈가 다른 머니 스웩 탑 빌링. 잡은 주위 금수저 내 권리 내 귀 속에서 튀어나온 큰 브로콜리. In Park Good Hell, the Samsung Kingdom English teacher / amateur poet. The secret to making money is a secret.
Out of the 2 holes on each side of my head, poke out 2 giant stalks of broccoli. In college, I took out loans and went to class, and my English professor, who introduced me to Kafka, played with the broccoli that came out of the side of her head, and she said, "Behind Kafka's fantasies and images is that void. In the black pupils of your firstborn's eyes, the body of a black swan frozen on a lake in Ukraine in January. The black that you see in the empty gaze of the chilled corpse of your dead grandfather." Because her words were deep, I wanted to become a dying bird, lying with my wings spread on top of her naked body. You could say she was the one that planted the seeds of broccoli inside my fertile brain. I graduated, magna cum laude, in pessimism. Now when the economy shifts, I can feel the wind of the voices of corporate CEOs brush the flowery tips of my broccolis. But what do they say? The voice of the rich does not stir the roots inside my brain. Karl Marx said, "Everything that is solid melts into air." But when I see a beautiful girl sitting with an ugly-ass dude in the cab of a silver Mercedes-Benz, the stalks in my ears grow limp because there is a secret order that rationalizes a world that will forever be out of my reach. This thought sits in my gut like a pit of metal fruit so heavy, I will never be able to spit it up. When I went up through the fog to the mountaintops, in order to become a poet, I learned to tame words that blind the eye, like the sunlit contours of a cloud filled with iron rain. Whenever I try to capture what is beautiful, my words smear the page like the wet black mud of mascara on a broken girl's face. The rain in my clouds begins to rust. All the air above the earth turns the color of steam that rises off a stream of piss on a winter's day. I grab the pieces of broccoli coming out both of my ears and pray for God to give me something beautiful, and God looks down and prays for me to stop praying. Over there is a woman with a fake smile and enhanced breasts who probably does Pilates. She puffs up her cheeks like a blowfish and takes a selfie. I wonder how much romantic poetry I would have to recite from memory in order to make her love me. What is the exchange rate between romantic verse and human love? Can I exchange an Italian villanelle for a French kiss? It is Saturday, and I am at a fake English pub at night alone in Dongsong Row. The people that are here don't need to read poems. The people that are here don't need to write poems. They have lovers and friends and Facebook and Tinder and Instagram. Not all professional lovers want to be poets, but all poets are professional loners. I don't know if I became a poet because I hate people and money, or I hate people and money because I became a poet. In either case, I will never be happy or rich. The other day, I was cutting and washing vegetables for my juicer while listening to Bjork's new album, and I thought to myself, how the fuck did I get to be this weird? I feel like time is a straw poked in my body, and every heartbeat is God sucking the life out of me. Like Vincent van Gogh, I want to cut off one of the florets that grows out my ear and hand it to that beautiful woman and say, "In lieu of actual currency, please accept this flesh as a token of my affection." But I live in a police state where even having this thought could land me in the can. The winds of the secrets of politicians and corporate CEOs blows by. A long time ago, for many years, people with mostly white skin who spoke perfect English and carried blue passports killed and raped many human beings, so that people with white skin and blue passports who speak good English would be able to make a livable wage just by existing. That's the history behind the secret of how to become an English teacher in Asia. So at the English Hagwon, when I pretend to teach English to kindergartners and they nod and pretend to learn, even though we can't see it, inside their young, beautiful minds, the broccoli seeds I planted have already begun to sprout. Real education is the practice of cognitive dissonance. To live within the fleshy borders of a never-ending self-contradiction, you've got to develop coping strategies for this broken reality. If you don't know the secret to making money, then you weren't born into a rich family.
And not even in the next life will you be able to learn the secret. You must accept failure as success, and poets are professional failures. When the iron rain comes pouring out the clouds and the government is forced to admit there's an extreme food shortage, the poets will cut the broccoli that grows out their heads, and we will survive, at least for a time.